Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 15. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ metanoeo le, metanoeo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, te taˉ ve kanˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ shawˍ nyi dawˇ nyi ve, maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pa ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa ve tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ 34 pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ bon taˍ maˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ leh k'oˆ piˇ ve, Awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ yoˬ. Ca taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, chaw nawˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh bon maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ meh ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, BC, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve 150 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ g'a te taˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ ve le k'o, vaˇ htehˉ k'oˍ aꞈ hpuiˇ mehˍ tu tawˆ shuiˇ ve, hpuiˇ mehˍ tu aꞈ vaˇ htehˉ k'oˍ tawˆ shuiˇ ve naˉ neˬ le. Vaˇ htehˉ k'oˍ hk'aw lo hpuiˇ mehˍ tu tawˆ shuiˇ ve k'o, chaw vaˇ htehˉ k'oˍ hk'aw chehˇ k'o hteˇ ve g'awˬ baˬ piˇ a k'o, teˇ hkui tiˉ k'awꞈ k'awꞈ e ve k'oˆ ve hk'e le. Sawˉluꞈ G'uiˬsha hkawˇ na ve leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, chaw teˇ hkui k'oˆ maˍ piˇ a k'o, nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ te yaꞈ jaˇ, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui, teˇ hkui k'awꞈ te dawˇ hpfuhˆ a k'o, teˇ pawˆ maˇ heˆ heˆ k'awꞈ te k'ai ve. Sawˉluꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o chi awˬ teˇ hkui dawˇ hpfuhˆ a k'o, teˇ hkui k'awꞈ te k'ai pa taw, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ, nyi ma pa ve maˇ heˆ, yawˇ te ve htaꞈ k'awꞈ chaˍ nyi k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ gu ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e le a shaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ca hpehꞈ la ve Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Pawˇluꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ce ka g'a jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ chaw yonˍ hk'aˇ hpawˇ a ve maˇ cawˇ ve tehꞈ yawˇ Liꞈ hpu piˍ htaꞈ nyi leh yawˇ shiˍ leh yonˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Hpeh yuˬ ve yoˬ, tiˇ pehˍ ve yoˬ, ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ, fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, Daˍmaˍsaˆ venˇ lo yawˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, Ngaˬ lehˬ nawˬ ciˍ yanˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ, yawˇ te ve maˇ cawˇ law. Yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ jaˇ leh te a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha cawˬ nawˉ gawˇ tehˉ leh k'ai chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawˆ lo yawˇ hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh tiˇ pehˍ ve chaw chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ mvuhˇ leh miˬ leh a shaꞈ taˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Sawˉluꞈ chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, hk'aˬ hk'e awˬ hoꞈ ha g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ a shu yawˇ ve venˇbaˆ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Nawˬ chi hk'e te ve maˇ cawˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh tuˉ tanˇ tuˬ aꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ na yuˬ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ piˇ htaˇ, Sawˉluꞈ chi, Oˇ, ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ peuˬ aˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o maˇ k'awꞈ na-o ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve, yaꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Naˍtanˍ kaꞈ Daˍviˆ geh lo k'awꞈ la leh a poˍ hk'e maˍ leh, chi hk'e te venˇbaˆ te ve chaw shu maˇ heˆ, nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ chi ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve, lawˬ hpehˇ ve hk'e le yawˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ awˬ pa geh k'awꞈ la ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ k'o, chi a shu yawˇ te ve chi maˇ cawˇ law, maˇ heˆ-oˬ law, yaꞈ awˬ law, hpiˉ awˬ law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te k'oˆ g'a leh shiˍ leh htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ mawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ shiˍ leh htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a htaˇ hehꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ shiˍ leh, a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ ve ceh ceh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, venˇbaˆ htaꞈ shiˍ-oˬ, maˇ cawˇ ve kaꞈ shiˍ-oˬ, yaꞈ ve kaꞈ shiˍ-oˬ k'o, cawˇ ve hpawˇ lo g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve le, g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve. Ngaˬ hui kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ve teˇ yanˇ, kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'ai ve k'o, yaꞈ k'aw hpiˉ-oˬ law k'oˆ laˇ k'o, U-turn k'oˆ ve le, U-turn. Oˇ k'ai chehˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ teh laˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e ve k'o, oˇ hk'e g'a k'awꞈ te, maˇ cawˇ k'o hk'e te g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ naˉ, Japan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ lawˬ ciˇ toˇ ve le. Tiˉ aˬ miˍ lawˬ laˇ, daꞈ aˬ miˍ lawˬ hk'e chi hk'e te ciˇ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw awˬ taw cawˬ station k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o Buddha k'oˆ ve station k'oˆ jehˇ kuiˬ deh kuiˬ cawˬ ve. Ciˇ a leh, nawˬ yaꞈ k'aw k'ai ve chi awˬ maˇ cawˇ law tehꞈ sheˍ k'o, oˇ deh kuiˬ gaˬ k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve deh kuiˬ haˆ yaꞈ e k'oˆ ve, yaꞈ e k'o awˬ hk'aw leh chi hpfuhˇ tiˉ gaˬ e sheˍ k'awꞈ k'awꞈ e g'a ve, k'awꞈ caˉ leh ciˇ k'ai k'o leh nawˬ shaˍ te shaˍ vuiˇ jaˇ kuiˬ lo gaˬ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ a htaˇ maˇ k'awꞈ tzuhˇ chehˇ-oˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ ve tehꞈ shiˍ k'o, cawˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw leh yaꞈ ve tehꞈ shiˍ ve, yaꞈ ve tehꞈ kaꞈ yaꞈ yeunˇ ve, yaꞈ hk'aˇ cawˇ ve hpawˇ lo yawˇ maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ yaꞈ ve tehꞈ shiˍ ve, yaꞈ ve tehꞈ yaꞈ yeunˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ cawˇ ve hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ, cawˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve shaˉ hkiˆ g'a maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nyi ma shiˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon awˬ suhˉ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ kuiˬ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi sehˉ g'a k'oˆ k'o, nyi ma g'a pa ve yoˬ naˉ. Nyi ma g'a pa ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o hk'e leh, nyi ma awˬ suhˉ g'a pa piˇ leh chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, Eˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi nyi ma pa peuˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ biˇ ve chaw hpehꞈ la. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ ve hpawˇ lo ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˬ nawˉ gawˇ maˇ piˇ le. G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve cawˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve, g'a lawˬ hkawˉ ve cawˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ yaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve lehˬ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jo leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh maˇ cawˇ ve htaꞈ teh taˉ leh cawˇ ve hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'aw uiˍ la heh la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ shiˍ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ leh te ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma k'awehˬ lawˬ-e te leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a po a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi pa taw mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a i leh, teˇ nyi le le caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to hu uiˍ g'a leh nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e uiˍ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ, co awˬ hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ leh co awˬ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a maw to na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.